Вечкевикс кунсолыцят, вечкевикс футболонь вечкицят, кода мердяно, течи минек ульнесь налксема. Ансяк ёвтак кавто валт налксемань коряс. Шумбра чокшне, ялгат, течи минек августонь паро чокшне у нас Сентябрясь. Течи минек таштамконь васенце чи, эряви ёвтамс течи чокшне Стар стадионсонть, конась ашти удалонок, ульнесь футболонь вастома, конасонть налксесть Мордовия Саранск командатне ды Сибирь Новосибирск ошсто. Вана ансяк прядовсь вастома, конась прядовсь 1-0 счетонть марто. Оскань чавизе Руслан Мухаметшин 90 минутасто. И эряви ёвтамс, вана ней минек малав кавксо част, и ней Мордовиясь ашти васенце таркасо. И прядовсь Алания марто Динамо Брянск матчесь, васенце таймась, Динамо Брянск ашти икеле 1-0. Сантя ёвтак зярыя. Ну, налксемась мольсь, кода меремс, кускань-кускань, то минексетне кода бути а тев, а тов, а мейле минексетне чавсть, и весе вечкевсь, кода налксемась ютась, сехте прявтось, мезе минексетне, весе фанатат, футболонь вечкицятне ютыть паро мельсэ те налксемастонть. Эряви ёвтамс, Максим Рогов, минек футболистэнть ульнесть кавто колмо истят момент, конатнень сон паряк чаволь вейкошка оска, но целанек течи сон мезеяк эзь чавт. И эряви ёвтамс, течи налксеманть прядомсто лиссь минек од налксицясь Максим Жестков, 25 номерэнть ало, но целанек невтизе прянзо беряньстэ, и арсетяно сонзэ кармить нолдтнеме седе тов. Минь яволявтынек тыненк эсенек изнямодонть, кадык весе содыть, и Мордовия свал футболонь курось изни. Ялгат, весень паро мельть арсемат, футбол марто ульнесь Зинёронь Сантяй ды Учеватонь Сантяй, Эрзянь Эрзянь Масторонь ТВ, футболонь пелькс и арсетяно од вастома.